Henffych, hawdd amor a siwmai. Yn yr ail wers, y wers diwetha, fe ddysgon ni am y gynganedd draws ac fe gyflwynwyd y syniad i chi o'r gynganedd groes, sef fersiwn berseinach a mwy trwsiadus o'r gynganedd draws. Ond y peth pwysicaf y ddysgwyd gobeithio pa mor hanfodol yw deall aceniad geiriau mwyn gallu cynganeddu'n iawn. Nac angofiwch chwaith dermau pwysig fel y goben, yr orffwysfa, geiriau acenog a geiriau di-acen. Bydd yr acen yn bresenoldeb cyson drwy gydol y drydydd wers hyn ac yn y sesiynau sydd i ddilyn gan drwy dyna sy'n greiddiol yn y ffordd o ddeall sut mae'r gynghanedd yn gweithio. Wrth adeiladu ar y ddwy wers flaenorol felly, fe edrychwn ni nawr ar y gynghanedd groes. Yn slei bach fe gyflwynes i'r groes i chi yn y fideo diwetha wrth ailweithio llinell o gynghanedd draws. Y llinell oedd y march di a merch dawel. Y march di a merch dawel. Fe welwch fod y gynganedd groes yn gweithio bron iawn yn yr un modd yr gynganedd draws, lle rydyn ni'n ateb cytseiniad o gwmpas yr acen ac o dan yr acen. Y march di a merch dawel. M-R-Ech-D acen. March di a merch dawel. M-R-Ech-D. Mae'r cytseiniad yn yr union yr un drefn. Acen. Ac i ni'n anwybyddu wrth gwrs yr L ar ddiwedd dawel gan bod hynny'n digwydd ymhell wedi i'r busnes pwysig o ateb acenion ddigwydd. Fel nodes i, mae'r gynganedd groes yn berseinach yn hyfrytach i'r glist na'r gynganedd draws. Am fod pob cytsain yn cael ei ateb o fewn llinell o gynganedd groes. Lle yn y gynganedd draws gallwch chi neidio ar draws rhai cytseiniad sydd yn syth ar ôl yr orffwysfa. Enghraifft, fi gofiwch chi, mae gynganedd draws, ond dyma linell o'r gynganedd draws ar eich cyfer. Gwelodd yr ateb yn y golau. Gwelodd yr ateb yn y golau. G ac yn L, a neidio draws R, T, B, N, a wedyn ni'n ateb G ac yn L eto. Ond yn y gynganedd groes, atebir pob un gytsain yn nwy hanner y llinell, bob ochr o'r orffwysfa. Enghraifft, teg edrych tua gadref. Teg edrych tua gadref. T, G, dyr, dan yr acen ynddo. T, G, dyr, o dan yr acen. Edrych adref. Iawn? Mawr yw dawn Maradona. M-R-D ac yn N. M-R-D ac yn N. Un wenol niw naw wanwyn. N ac yn N. A wedyn mae ni N. O, mae dwy gytsain sydd yr un peth yn gallu cael ei ateb gan yr un gytsain ochr draw, felly un wenol niw naw wanwyn. Fe gofiwch fod dau beth i'w cofio ar wahân i ateb cytseiniad o dan batrwm aceni, sef ein bod ni moyn i lyfariad geiriau geisio swno'n wahanol yn nwy ochr y llinell, ac ein bod ni eisiau i ddiwedd geiriau hefyd swno'n wahanol i'w gilydd. Felly, awn ni ati greu cynganeddion croes. Na ffwynwch, rydych chi wedi cael eich trwytho yn sain yr acen o fewn geiriau ac erbyn un yn deall ei phwysigrwydd i'r gynghanedd. Mater go syml wedyn, fydd ateb un hanner o linell yn uniongyrchol gyda'r un cytseiniad ar un patrwm aceni. Bydd modd cysylltu ar e-bost mwyn i fi wirio a roi nodiadau ar eich ymgeisiau. Iawn, dyma enghreifftiau pellach o gynghanedd groes. Jim Park Nest o jamp yw'r cnaf. Jim Park Nest o jamp yw'r cnaf. I chi'n sylwi fan hyn, mae G-M-P-R-C-N, wedyn acen, yn ateb G-M-P-R-C-N acen. Llawer o gytseiniad yn ateb i gilydd fan'na. Jim Park Nest o jamp yw'r cnaf. A nid dweud mae y cnaf yw Jim Park Nest yma'r llinell. Wedyn, hon gan Dick Jones, goriwch y diliw i gyrchu deilen. Goriwch y diliw i gyrchu deilen. I chi'n clywed fan'na? G-R-Ech-D ac yn L yn ateb G-R-Ech-D ac yn L. Goriwch y diliw i gyrchu deilen. Goriwch y diliw i gyrchu deilen. Croeso chi weid y llinellau mas yn uchel wrth gwrs. A wedyn hon, mae'n debyg, mae ar Williams Parry ddywedodd hon wrth gerdded mewn i far a rhywun yn gofyn iddo fe beth oedd eisiau fe a wedodd e, wel, am o'n i, lemonade. Wel, am o'n i, lemonade. Ac ni'n clywed fan'na, L-M-N acen. Wel, am o'n i, lemonade. L-M-N acen. Iawn?
Nawr, mwyn hwyluso'r gwaith o greu eich cynganeddion croes cyntaf, fe fyddai'n rhoi hanner y llinell i chi. Eich tasg wedyn yw cyfateb y cytseiniad a'r patrwm ac enni. Cewch chi roi'r hanner a roddaf i chi cyn neu ar ôl yr orffwysfa. Hynny yw, yn rhan gyntaf y llinell neu yn ail ran y llinell. Felly, gosodaf hefyd y cytseiniad a'r patrwm ac enni sydd angen i hateb. Dyma yr hanner llinellau hoffen i chi i hateb, a maen nhw'n mynd fel hyn. Hifen ia, gnewch nodyn o rhain ar bapur, hifen ia. Felly hifen ia neullai yn rhan gyntaf y llinell neu yn ail rhan y llinell. Tysyn ni'n trio ateb hifen ia off top ym mhen, byddwn ni'n gweud hifen ia i fyw yn iach. Iawn, nawr, mae ia a iach yn swnio'n eithaf tebyg i ni eisiau newid. Bydde hifen ia i fyw yn well, falle, allwn ni dderbyn hynny. Hifen ia i fyw yn well. I chi'n gweld fyna, ef, en, acen. Hifen ia i fyw yn well. Ef, en, acen. Iawn? Nesaf, dan y ser yw'r llinell dwi'n gweud. Dan y ser yw'r llinell fi eisiau chi hateb. Allwch chi osod dan y ser, allwch chi wedi o dan y ser os ydych chi moyn. O dan y ser, dyna sydd. Iawn? O dan y ser, dynes yw. Neu o dan y ser, dawn i siarad. Nawr, gewch chi ateb es a sy. Mae'n dderbyniol yn gyffredinol. Mae'r puryddion yn ein plith ni yn licio bod ni'n ateb es gydag es, iawn? Ond dan y ser a dawn i siarad, mae hon yn hollol berffaith dderbyniol a chywir yn llyged ag enghlistiau nifer o gynganeddwyr. Dan y ser a dawn i siarad. I chi'n gweld fyna, dy, en, es ac en er, a wedyn mae ser yn ffitio mewn, fel o'n i'n sôn mewn yn y werth flaenorol, blociau tetris yna, ser, siarad, es, a wedyn mae ac en er yn dos ser, siarad, es ac en er. Y llinell nesaf, felly mor belled i ni wedi nodi'r hanner llinellau byddwch chi moyn i hateb hifen ia, dan y ser, cari byw. Nesa, cari byw. Cari byw yw creu y byd, falle. Cari byw yw creu y byd. Cari byw a cribo'i wallt. Falle, dwi'n mwyn gwybod, mae yna well ymgeis llinellau allwch chi i creu fi'n siŵr. Cari byw yw cribo'i wallt. Cy-er-by acen. Cy-er-by acen. Ni'n sylwi fyna, mae da ni groes gytbwys acenog yn se. Cari byw, cribo'i wallt. Byw wallt yn eiriau, yn ddibenion, yn cwplan acenog bob pen. Cari byw, cribo'i wallt. Iawn? Ond, allwch chi gael byw i ffito mewn i air sydd â by, a wedyn dim cytsain o dan yr acen. Fel bywyd, neu beiau. Cari byw yw creu beiau. Wel, dyna mae'n gwneud lot o sens, ond mae'n cynganeddu'n berffaith. Iawn, allwch chi wneud yn llawer gwell na hynny. Felly, mor belled, yr hanner llinellau sydd gyda chi i'w hateb yw hifen ia, dan y ser, cari byw, a wedyn yr un olaf, bydd y bedair llinell o gynganedd groes i gwneud ymarwyf. Ymarwyf, ie? M-er acen, neu M-er acen ef. Nawr, ymarwyf. Cofiwch, os ymateb ymarwyf gyda gair diacen sydd fwy nag un sillaf o hyd, rhaid meddwl am ateb yr ef hefyd, enghraifft, felly ymarwyf amrofio. Peidwch becso chwaith am gael nhw'n saith sillaf. Nawr, be ni moyn yw creu cynganeddion perffaith. Nid y sillafau cywir, ni saith sillaf sy'n creu cynganedd gywir. Ymarwyf amrofio. M-er ac en ef, M-er ac en ef. Ymarwyf amrofio. Neu ymarwyf amrwyfo. Mae hwnna hefyd yn gweithio. Os cyfateb rwyf gyda gair unsill, does dim angen poeni am ateb yr ef. Ymarwyf am mai o raid. Ymarwyf am mai o raid. A wedyn mae'n anson o fel llinell falle bydde angen cymar i fi falle i greu mwy o synwyr cystrawennol. M-er ef, ond ni'n anghofio'r ef yna. Felly meddiwch i fi. M-er
a wedyn a mai o raid, MR, ymarwyf a mai o raid. Reit, barod i wasgu pos a mynd amdani greu eich cynganeddion croes cyntaf. I'ch atgoffa chi felly o'r llinellau yw i chi hateb, neu'r rhanner llinell hoffen i chi ateb. Hufen ia, dan y ser, cari byw ac ymarwyf. Iawn? Hufen ia, dan y ser, cari byw ac ymarwyf. Barod, gwasgwch saib neu pause ar y fideo a bant â chi i greu eich cynganeddion croes. Siwr oedd hwnna? Fi'n siŵr bod chi'n falch o'ch gwaith. Wi'n edrych mlaen i dderbyn y gwaith ar e-bost. Allwch chi rannu fe gyda fi ac fe wiriaf i weld eich bod chi wedi deall. Y tro nesaf, byddwn ni'n symud ymlaen i ran o balas y gynghanedd lle atebu'r cytseiniad o dan yr acen. Ni'n symud o'r rhan yna i ran arall o'r balas y gynghanedd lle mae chandeliers yn llawn o odle mewnol yn harddu'r lle. A'r gynghanedd lusg felly fydd nesaf. Diolch yn fawr i chi ac edrych ymlaen at eich cwmni yn y wers nesaf.